Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, otamaèpon para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat kaulâ cintaè, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân khotmil Qur'an bân sholawat rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbhân arè orèng Islam maca Al-Qur'an è sabbhân-sabbhân solat bâdâ sorat Al-Fatihah sè sabbhân-sabbhân arè èbâca bân orèng Islam. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Sèyang bân malem selalu èli-bâli. Dhâddhi orèng Islam bân arè maca Al-Qur'anna. Bân arè maca kètabbhâ. Sè essèna maca kètabbhâ. Saèn ghânèka bâdâ sè apal polè maca ayat-ayat sè bâdâ è Al-Qur'an otabâ sorat-sorat sè lakar sè bâdâ è Al-Qur'an. Marèna sorat Fatihah, palèng bhunten maca sorat Fatihah. Ta' ènyamaghi solat sè ta' maca sorat Fatihah. Neng Qur'an bâdâ sholli, bâdâ fasholli li rabbika. Biasana neng Qur'an bâdâ fasholli, fasholli, kora du'a biasana. Du'a. Bisa ma'na solat, bisa ma'na du'a. Ma'nana, tapè mon bâdâ sè hubungan bân solat, solat sè lèma bâkto, biasana bâdâ aqim, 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 aqimus shalah, yuqimus shalah. Yuqimus shalah, yuqim. Menyempurnakan, menegakkan, menyempurnakan, mendirikan sholat. Ini sè berhubungan bân sholat ini. Sè bâkto sebenarnya. Bâdâ sholat, sholat. Neng Qur'an mon bâdâ sholat, tadâ' bâdâ, tadâ' yuqim-yuqimma, tadâ' koma-komana, yuqim kom. Biasana ghânèka sholawat otabâ du'a. Nah. Otabâ rahmah ma'nana. Padâna, "Fasholli li rabbika wanhar. Inna a'thainakal kautsar, fasholli." Èkassa' bisa ma'nana du'a. Sholat ma'nana du'a otabâ. Laènna polè sholli, yusholluna, shollu, bânnè sholat kassa', tapè sholawat. Tapè dhilâ berkaitan bân sè lèma bâkto, zahir batin mesti bâdâ aqim, yuqimus shalah. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana du'a ènyamaè solat, enga' ènyamaè solat, sholawat ènyamaè solat, tapè tadâ' yuqimma. Ngangghuy sholli, shollu, sapadâna. Tapè mon yuqim, ghânèka sè bâdâ gerak zahir bân batin. Sè bâdâ waktu bâdâ Fatihana bagi orèng sè bisa maca. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ bân para tan-tarètan panèka ta' ollè atoro', sabâgiyân ètoro', sabâgiyân ta' ètoro'. Kodhu ètoro' kabbhi. Kodhu kaffah. Maso' Islam, maso' ka sakabbhiyânna. Engko' endâ' ka rèya, tapè ta' endâ' ka rèya. Iman ka sabâgiyân, kafir ka sabâgiyân. Nè ta' ètarèma. Kodhu ètarèma sadhâjâ. Napa sè bâdâ è Qur'an, sè èpakonnaghi bân Allah, sè èkabhârraghi bân Allah, sè èpakonnaghi bân Allah, sè èajhârraghi bân Allah, otamana sè fardu-fardu, sè poko'-poko', sè wajib-wajib, sè fardu, abâ' kodhu sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na. Kalamon bâdâ kakoranganna, bâdâ kasala'anna, sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mastè bâdâ kakoranganna, Bu. Mangkana, ghufranaka marè sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, abdhina mèreng bân abdhina ta'at. Kakorangan pastè bâdâ, mangkana bâdâ ghufranaka, ampunanna ajunan Allah. Ampunanna ajunan. Ghufranaka Rabbana, ampunanna ajunan. Rabbana, ghufranaka Rabbana, wa ilaikal masir. Rabbana, Tuhan kami, wa ilaikal masir, bân abdhina bhâkal abâli ka ajunan. Sapora'aghi kakoranganna. Dhâddhi, usaha samampuna abâ', pastè ghi' bâdâ kakoranganna. Mangkana èajhâri ghufranaka, ampunanna ajunan. Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir. Tuhan kami, dâ' ka ajunan abdhina masir bhâkal abâli. Dâ' ka ajunan abdhina abâli. Pagghun abâli ka Allah. Maka karna abâli ka Allah, kakorangan-kakorangan abâ', Allah sè notopè. Kasala'an-kasala'an abâ', Allah sè notopè. Èmaklumi bân Allah. Ètotopè bân Allah, èsapora bân Allah. Padâna solat, engko' alaksana'aghi parèntana Allah. Pon abâ' nèka usaha sanu, pas ghi' bânnya' nèkana, Allah sè notopè. Totopè kakoranganna bân Allah. Èsapora bân Allah kakorangan-kakoranganna, èampunè bân Allah. Enga'na ghânèka sè ènilai. Kakoranganna èampunè. Mangkana orèng marèna solat èajhâri, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Rè-marèna, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Abâ' alaksana'aghi asapora, karna mastè è dâlem solat abâ' bâdâ kakoranganna. Bâdâ sè loppa, bâdâ sè korang, korang samporna, rèya. Otabâ tekka' samporna, tingkatan sampornana ghi' kellas TK. Otabâ samporna, sampornana ghi' kellas sèttong, ibtidaiyah otabâ SD. Bâdâ orèng nèka samporna, sampornana kellas SD, ibtidaiyah. Bâdâ samporna, sampornana ampon kellas, akellas-kellas kasampornaan nèka. Puncak kasampornaanna manossa, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rowa samporna di kelasnya. Ada orèng dhâghâng-dhâghâng, orèng dhâghâng nèka, oh, nèka mapan, tapè di kelas. Nèka bagus, bagus di kelas. Nèka top, top, tapè di kelasnya. Karena bâdâ aulia top nèka di kelasnya. Aulia di kelasnya nèka. Orèng wali nèka, ulama nèka. Tingkat-tingkat. Nèka sè palèng bagus di kelasnya. Tapè puncakna kelas nèka bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Kaso'on abâ' ka Allah, dâri nabbhi-nabbhi, dâri nabbhi-nabbhi panèka asyraful anbiya wal mursalin. Khairil anbiya wal mursalin, punca'na para nabi, sampè' punca'na para rasul, Kanjeng Nabi Muhammad. Aso'on ka Allah, abâ' èpadhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Terima kasih dâ' ka Allah, kita èpadhâddhi ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana maca sholawat, maca sholawat, kaangghuy terros èrabât nèka. Sholawat sè èbâca nèka termasuk napa? Salaènna alaksana'aghi anjuran pakonna Allah, jhughân sholawat nèka terima kasih dâ' ka Allah, terima kasih dâ' ka Rasulullah. Padâna orèng terima kasih ka Allah, terima kasih dâ' ka orèng towa duwâ'. Anisykur li wa li walid. Asokkora bân dâ' ka sèngko', bân asokkora ka orèng towa duwâ'na. Sholawat sanèka sokkor ka Allah, sokkor dâ' ka Rasulullah, karna jasana sampè' samangkèn dâpa' ka kaulâ tan-tarètan. Jasana Kanjeng Nabi dâpa' ka kaulâ tan-tarètan samangkèn. Mon Kanjeng Nabi ta' èpatoron, adâ' pangajiân mangkèn nèka. Napa sè èpadâpa'a? Jhâ' kabbhi sè èpadâpa' nèka pangajiânna. Èlmona Kanjeng Nabi, ulama-ulama toron. Tadâ' ulama, tadâ' ulama-ulama nèka. Adâ' madrasah, adâ' masjid, adâ' musholla, adâ' pesantren. Napa èajhârraghi? Sè èajhârraghi sadhâjâ tuntunan-tuntunan Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi penyempurna dâri nabi-nabi sè sabellunna, jhughân Al-Qur'anna sè nyampornaaghi dâri kètab-kètab sè sabellunna. Aso'on ka Allah. Al-Qur'an èbâca nèka sahorop, sahorop 10 palèng sakonè'na. Mala bisa èlipat polè sampè' bârâmpa, bârâmpa, bârâmpa. Bânnè per ayat, per horop. Alif Lam Mim. Tello'an kan? Alif, Lam, bân 30 nèka. Dhâddhi cahaya, dhâddhi benteng dâpa' ka akhèrat. Dhâddhi cahaya, dhâddhi benteng, ghi' bâdâ ghânjhârânna polè kènè. Sallallahu ala Muhammad. Terus terosanna, Alif Lam Mim. Qur'an ghânèka èsoson dâri kalimat-kalimat ghânèka, dâri horop-horop ghânèka, dâri horop-horop ghânèka. Alif, ba, ta, sa, jim, ha. Jhâ' Qur'an èkabâlâ tersusun dâri alif, lam, mim. Bâdâ nun, bâdâ qaf, bâdâ alif lam mim ra, bâdâ kaf ha ya ain sin qaf, bâdâ ha mim ain sin qaf. Bâdâ polè? Bâdâ polè? Toha, apa polè? Yasin, apa polè? Wah, Quran terdiri dari huruf-huruf ghânèka. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Sobung sè bisa nandhing Al-Qur'an, ya, keindahan bân kebenaranna. Sobung sè bisa nandhingè aghâbây Al-Qur'an sè èsoson kalabân huruf-huruf hijaiyah ghânèka, sè nandhingè mon ka'emman, sobung sè nandhingè keindahanna, kerapianna, bân kebenaranna. Sallallahu ala Muhammad. Dzalikal kitab. Wah, nèka kitab, dzalikal kitab. Dzalikal. Wah, karowa kitab sè tèngghi, sè agung. Wah. Karowa, wah. La raiba fihi, sè tadâ' keraguan. La raiba, sè tadâ' keraguan. Sè tadâ' keraguan. Tadâ' keraguan. Kebenaranna nèka ta' diragukan. Terpeliharanya tak diragukan. Kebenarannya, terpeliharanya, kebenarannya tak diragukan. È dhâlemma. Fihi, è dhâlem kitab nèka. Bâdâ petunjuk. Hudan lil muttaqin. Petunjuk dâ' ka orèng sè takwa, karena orèng sè takwa sè bisa aghuna'aghi essèna Al-Qur'an. Karena orèng sè takwa sè bisa amanfaataghi, sè amanfaatè, aghuna'aghi, ngamallaghi essèna Al-Qur'an. Hudan lil muttaqin. Rèng kafir, teka rèng munafik nèka, rèng munafik, munafik teka ampon apal Qur'an, apal Qur'an, tapi ta' bisa aghuna'aghi kaangghuy sampè' ka akhèrat, ta' bisa. Tapè orèng muttaqin sampè' ka akhèrat pagghun bisa maca Al-Qur'an dhâggi'. Mangkana nabi-nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakon, "Bâca." Nah, bâca, bâca, padâna bâ'na maca è dhunnya, bâca. Sampè' Kanjeng Nabi sè pakon maca lagghu' paghi'. Orèng sowarghâ kabbhi ngèdingngaghi. Dhâddhi neng è dhunnya dhâddhi petunjuk, nah, orèng sè takwa, karena orèng sè takwa sè bisa aghuna'aghi Al-Qur'an nèka. Ngala' sir, ngala' kandungan, èghibâ manyemma' ka Pangèran. Wah, itu diri. Sallallahu ala Muhammad. Hudan lil, petunjuk, pètodhu kaangghuy orèng-orèng, otabâ petunjuk andi'na orèng sè takwa. Dhâddhi, orèng takwa nè maca Qur'an pas lakar sèpa' pas. Onèng ka lafalla, onèng ka ma'nana, pas onèng dâ' ka ma'nana, onèng dâ' ka essèna, dhilâ onèng, ngartè, pas onèng makalowar essèna Al-Qur'an. Dhâddhi sè èsampèyaghi onèng ngala' essè-essèna Al-Qur'an, nyampèyaghi tentang hikmah-hikmah sè bâdâ neng è ayat-ayat Al-Qur'an, kandungan-kandungan. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Sèra orèng sè takwa ghânèka? Sè takwa sè kanjeng. Sè ayat laèn, laèn polè, hi. Ayat laèn ghânèka. Sèra orèng sè takwa nèka? Hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orèng sè iman. Alladzina, orèng-orèng sè iman, orèng sè parcajâ, orèng sè iman dâ' ka sè ghaib. Sèra sè ghaib? Allah. Sèra sè ghaib? Allah. Sè maha ghaib, Allah. Allah ghaib karena abâ' ta' mampu penglihatan ngabâssaghi. Ta' mampu pendengaran nèka. Ta' mampu penglihatan nèka. Ta' mampu èlong nèka. Pangambung ta' mampu. Ta' mampu lèsan nèka. Ta' mampu rassa nèka. Mon aèng panas cellep ghi' mampu abâ' ngangghuy tanang nè. Huh, panas, huh, cellep. Oh, kopèng bisa ngèdingngaghi. Oh, bisa ta' ètemmo, peddhis. Napa? Peddhis, bân? Arè peddhis, arè cèlo', ghi' mampu ghi' lèsan. Nèka, nèka. Mata bisa tao biru, mèra, celleng. Allahu ghaib. Ta' bisa ècapai bân panca indrana manossa. Tapè atè sè bisa merasakan bâdâna Allah. Mangkana atè nyamaè Baitullah, karena atè sè bisa merasakan bâdâna Allah. Kaulâ tan-tarètan, panèka orèng mon tadâ' errohna, orèng mon tadâ' errohna, orèng mon tadâ' errohna, matè. Dhâddhi, kaulâ tan-tarètan nèka odi' karena bâdâ, mangkèn bâdâ. Mon tadâ' errohna, enga' napa erroh? Ta' bisa tao kaulâ, enga' napa errohna nèka. Tapè erroh bâdâ. Bâ' bisa ètangalè? Ta' bisa ètangalè. Bâ' bisa èkèdhing? Ta' bisa èkèdhing. Bâ' bisa ècèpcèp, tao manis napa enga' napa? Bisa kalabân pangambung nèka. Erroh ano. Errohna, erroh omano, ya. Ta' bisa. Oh, erroh ano, cellep, Pak, kan ta' bisa. Nèka ciptaanna. Pon ta' mampu kaulâ tan-tarètan. Akal kaulâ tan-tarètan andi' akal. Orèng mon tadâ' akal la bârâmma? Orèng mon tadâ' akal la bârâmma? Bâdâ akal orèng. Enga' napa akal orèng? Ta' tao. Ghân makhlukka, ka makhlukka abâ' pon ta' mampu, pon. Kacipta'anna pon ta' mampu. Langngè' ghân ka'emma ponca'na langngè' nèka. Jhâ' ta' ètemmo jhâ' napa. Jhâ' ka tasè', ka tengnga tasè', dâlem sè dâlem è tengnga, ghun pèra' biru ora. Nah, biru napa hijau? Biru. Langngè' ghun tangalè biru na nèka. Pon ta' mampu. Panca indra nèka ta' mampu. Dâna jhughân sampè' ka akal, akal ta' mampu ka Pangèran nèka. Mangkana èdhâbuwâghi, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon bâ'na mampu, mon kèr-mèkkèr tentang cipta'anna Allah. Jhâ' kèr-mèkkèr tentang dzat Allah, karena ta' mampu akal nèka. Karena akal terbatas, sè terbatas ta' bisa ngokor sè ta' terbatas. Sampèyan ngala' okoran. Okor. Ngala' pon la bârâmpa kilo okoranna, bârâmpa èbu kilo. Pas okor bhumè bân langngè' bârâmpa jhâuna nèka. Sè ta' terbatas, sè terbatas ta' bisa ngokor sè ta' terbatas. Ghân sè biyasa bhâi padâ terbatas sarè, karena ta' bisa. Sè pandâ' ngokora sè lanjhâng ta' bisa. Abâ', akalla abâ' nèka terbatas, ta' bisa mampu ngokor sè ta' terbatas. Mangkana mon kèr-mèkkèr, alamma akal nèka terbatas, karena makhluk nèka. Allah ta' terbatas, mangkana akal ta' mampu. Mangkana mon kèr-mèkkèr, kèr-mèkkèr abâ'na tentang ciptaan makhluk-makhluk ka Allah, ciptaan Allah, jhâ' mèkkèr tentang dzat Allah karena ta' mampu. Ya, sallallahu ala Muhammad. Allah ghaib nèka. Ya, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Sèra orèng sè takwa nèka? Orèng sè iman dâ' ka sè ghaib. Sèra sè ghaib? Allah, sè Rabbil alamin, sè ngaratonè sadhâjâ alam nèka, sè nyipta'aghi semesta alam nèka. Bintang èbuwân, planet-planet jutaan nèka. Bârâmpa bitonganna nèka? Adâ' sè bisa mètong bânnya'na bintang nèka. Bânnya'na pasir nèka, bânnya'na jhuko' nèka. Èra sè mètongan, ghân nyamana ollè ta' mampu bânnya'na jhuko' nèka. Allah cem-macem nyipta'aghi makhluk sè nè'-kènè', nè'-kènè'. Ghân manossa nèka, otekka nèka, ora'na sè bâdâ è abâ' nèka, sarap-sarap sè bâdâ è abâ' nèka. Bârâmpa bânnya'na sarap-sarap sè bâdâ è abâ' nèka. Peredaran darah nèka kabbhi. Bânnya'na manossa mulai dâri sampè' ka tisi' jhâri nèka, napa nèka nyamana? Sidik jhâri nèka kabbhi nèka. Nèka tadâ' sè padâ sadhunnya nèka. Mulai dâri Nabi Adam sampè' kiamat nèka sidik jhâri tadâ' sè padâ kabbhi. Tolèsan nèka nèka. Bâdâ takdir masing-masing nèka. Oh, sè padâ nèka tolès-tolès kabbhi nèka. Mon tolos, mon bâdâ tolès, tolos, mon tadâ' tolès, ghi' ta' tolos. Macem-macem nèka. Allah sè nyipta'aghi, sè rajâ, sè kènè', Rabbil alamin, sè ngator semesta alam nèka. Sallallahu ala Muhammad. Allah sè nyipta'aghi tempat. Kabbhi nèka. Allah sè nyipta'aghi tempat, sadhâjâ tempat, kursi, aras. Sèra sè nyipta'aghi kursi? Allah. Sèra sè nyipta'aghi aras? Allah. Sèra sè nyipta'aghi bhumè langngè'? Allah. Aras, kursi kabbhi? Allah. Rabbul Arsyil Azim. Rabbu sè ngaratonè, sè mèyara, sè nyipta'aghi, sè ngendalikan, Rabbil Arsyil Azim. Rabbil Arsyil Karim. Aras nèka bânnya'. Bâdâ Arsyil Azim, bâdâ Arsyil Karim. Bâdâ Arsyir Rahman. Lain-lain nèka bânnya' aras nèka. Nèka neng manossa bâdâ anona, napanya, kesimpulanna. Manossa nèka kènè' kèngèng karajâna. Alam nèka rajâ, tapè bisa kènè' kèngèng kènè'. Nèka mon orèng tao, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èkataowè kabbhi. Nèka kabbhi kaulâ tan-tarètan sampè' samangkèn nyabâ nèka. ka attas kalowar ka dâlem nèka Allah sè ngendhaliyaghi kabbhi. Jadi, mangkèn nèka Allah mengendalikan. Makanya Allah maha dekat, Allah qarib. Sampè' mangkèn sè mengendalikan Allah. Sampè' bâdâ bhâdhânna, bâdâ ora'na nèka sè mapagghun nga' nèka Allah nèka. È lè'èr nèka. Dek, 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 dek. Nèka Allah sè ngendalikan. Mangkana aqrabu ilaihi min hablil warid. Dek, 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 sampè' kanjeng. Dek, dek, dek. Nèka sè majhâlân Allah nèka. Lalakonna Pangèran kabbhi jutaan. Sampè' ka bâkto sè ètantowaghi bân Ghustè Allah. Sè nèka jhughân alam dhâggi' kiyamat sampè' ka bâdâna alam nèka kabbhi, sampè' ka bâkto sè ètantowaghi dhibi' bân Allah. Rabbi sè ngatur, Rabbil alamin sè mèyara, sè ngatur, sè nyoson, bâdâ macana Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allah Maha Besar, tapè sè dâpa' ka hamba-hambana kasih sayang. Mangkana mon akhlak ka Allah, orèng tamba rajâ, sayangnga atamba. Mon ta' tamba, mon orèng tamba rajâ ta' tamba sayangnga, nyamana ta' ngèkotè akhlakka Ghustè Allah. Mangkana Kanjeng Nabi tamba rajâ tèngghi Kanjeng Nabi, akhlakka, sifatta tamba bhâghus, tamba mapan. Tamba kowat. Allah Maha Kowat, Maha Kowat. Tapè sayang ka sè lemah. Manossa nèka lemah. Bâdâ orèng nèka terros dhâddhi orèng rajâ, tapè pas ta' peduli ka sè kènè'. Nyamana ta' sambung ka Pangèran. Ta' kennal ka sèpat-sèpatta Pangèran. Mon kennal Allah Maha Besar, tapè sè dâpa' ka hambana kasih sayang. Mon terros dhâddhi orèng rajâ, kodhu ongghâ kasih sayang. Ta' ènggi ta' ongghâ kasih sayang, mon ta' orèng nèka, rawa bâ'na penting. Mon ta' la nyampella ghun. Mon ta' tamba kerrèng, mangghârâ' ghun. Nah, tamba besar, tamba kasih sayang. Soghi lambâ'. Akhlakka Pangèran. Kabbhi nèka makhluk. Sè parcajâ ka Allah, sè ta' parcajâ neng dhunnya nèka, tèka' rèng kafir pagghun èberri' rajhekkè nèka. Maka Nabi Ibrahim lambâ' nèka andi' tamoy, tamoy rèng kafir. Polana bân rèng Islam ta' èberri' dhâ'âr bân Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nèka Abu Duyuf, terkenal eppa'na tamoy. Pokok bâdâ tamoy atorè dhâ'âr kabbhi. Ibrahim Khalilullah. Pokok bâdâ tamoy èberri' dhâ'âr kabbhi. Polana rèng kafir ta' èberri' dhâ'âr. Tako' kakowatanna èangghuy abidhâ nèka, èangghuy nèka kakowatanna. Sa'at tamoy ghânèka molè, èpanglo Nabi Ibrahim bân Allah. "Ibrahim, ma' ta' èberri' dhâ'âr bân orèng Islam ka'dissa'?" "Arè dâremma Pangèran, orèng rèya engko' tekka' ta' èsembâ, tekka' orèng kafir, ta' endâ' ka engko', engko' pagghun aberri' rajhekkè, pagghun. Padahal ta' endâ' ka engko'. Engko' èkoca' arèya, èkoca' arèya, tapè pagghun èberri' rajhekkè." Akhlakka Allah. Ghânèka akhlakka Allah. Sè aghili Kanjeng. Dhâddhi tekka' Pangèran èkoca' anèka, èkoca' tadin ghi' èberri' rajhekkè, ghi. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ sè ngaghânèka neng Kanjeng Nabi bhunten? Bâdâ sakonè'-sakonè'. Bâdâ sè tekka' pon èghighiri pagghun èberri'. Bâdâ tamen, Kanjeng. Allah, tekka' pon orèng kafir, ta' endâ' ka Pangèran. Bâdâ anti Tuhan, kan bâdâ anti Tuhan, kan? Èberri' rajhekkè pagghun bân Pangèran, bhunten? Èberri' rajhekkè. Ghi' bâdâ è dhunnya, nyamana è dhunnya nèka. È akhèrat laèn lagi. Orèng sè ngaghânèka bâdâ, bhunten? Nah? Orèng amoso ka sampèyan, pagghun èkèrèm bân sampèyan. Kèrèmè jhâjhân, kèrèmè pèssè. Padahal ca'-ngoca'è sampèyan, ghi' berri' bân sampèyan. Bâdâ napa bhunten? Sèra. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Kèng sakonè'. Padâna sampèyan peggel ka lakèna, dhilè semma'è kan èberri' pagghun. Otabâ sabhâligghâ. Binèna ca'-ngoca' ka empèyan. Ayo, empèyan pagghun èbelli. Ghânèka akhlak ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal ca'-ngoca' ka empèyan nèka. Bâ'na ka anu, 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 anu. Marè kabbhi, mata, cèthak, colo', marè kabbhi. Ghi' èbelli bân sè lakè'. Otabâ sabhâligghâ, anu bâ'na andi' anu ghi' èbelli bân sè binè'. Andi' pangkat mèyan ghânèka. Otabâ bân andi' pangkat kèng padâ anu. Jhâmona overdosis ta' bângèn. Wallahu a'lam. Allah sè lebbi tao kabbhi. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan rèya ghi' bânnya' kakorangan. Dhâddhi pèra' sakonè'. Ontong ghi' bâdâ ghi'. Sallallahu ala Muhammad. Allah Maha Besar, tapè sè dâpa' ka hambana kasih sayang. Allah soghi, nèka tapè lampu, makhluk. Beri nyabu sampè' malaèkat-malaèkat. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Èghâbâyyâghi dhunnya, bhumè, bhumè siap ètamennè. Èngghi, kan? Èghâbâyyâghi tasè', tasè' siap èkala' èssèna jhuko'-jhuko'na. Siap ètamennè. Ghi' èghâbây sowarghâ ghi'-nèghi'. Mon tao bersyukur, mon tao berterima kasih, bâdâ sowarghâ ghi'-nèghi'. Kasampornaan, sè atingkat-tingkat sowarghâna. Palèng mabâna sowarghâ salowas langngè' bân bhumè nèka. Pokok rajâna kèna. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana paparcajâ ka Allah. Bân parcajâ'âghi abâ'na ka Allah. Bârâmma ca'na Allah. Ya Allah, abdhina ca'èpon ajunan. Abdhina parcajâ ka ajunan, abdhina parcajâ ka ajunan, ca'èpon ajunan. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana bâdâ tawakkaltu 'alallah, bâdâ ufawwidhu amri ilallah, fawwadtu amri ilallah. Parcajâ ka Allah. Amantu billah, ya. Sallallahu ala Muhammad. Ka Pangèran. Punca'na kodhu ka Pangèran. Full-na kodhu ka Pangèran. Kadhâng ka orèng ka parcajâ. Engko' parcajâ ca'na bâ'na, Ka', engko', Ka'. Engko' parcajâ ka bâ'na, Ka', ca'na bâ'na, Ka'. Otabâ sè lakè', engko' parcajâ ka bâ'na, Dhi', ca'na bâ'na, Dhi'. Nah, nèka kan? Padâ sampèyan ka pangadâ'na, nèka sè ngodâ-ngodâ kadhâng entar ka pangadâ'. Napa pangadâ'? Bhâsa pangadâ' napa? Hudhud. Napa pangadâ' nèka? Alamara orèng ghuru kan entar ka pangadâ'. Mon pas anu, deh, kaulâ pon ca'na sampèyan, pon. Kaulâ parcajâ ka sampèyan, ca'na sampèyan, pon parcajâ ka sampèyan. Iyâ, mon minta tolong, parcajâ, parcajâ. Ca'na sampèyan, ca'na sampèyan, kaulâ parcajâ ka sampèyan, pon. Abâ' dâ' ka Allah kodhu ngabbhiyâghi nèka. Abâ' parcajâ dâ' ka Allah, bân abâ' dipercayakan dâ' ka Allah, bârâmma ca'na Allah. Allah lebbi sayang dâ' ka abâ' dhibi', lebbi dâri abâ' dhibi' ka abâ' dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Coma bâdâ sè ngartè, bâdâ sè ta' ngartè. Lebbi sayang dâri embu' dâ' ka ana'na. Sampèyan nyarè embu' sè palèng sayang ka ana'na, nyarè. Oh, rèya palèng, oh, rèya, arèya, arèya, arèya. Allah lebbi sayang ètèmbhâng dâri embu' ka ana'na. Padahal embu' ka ana' ampon cè' sayangnga. Tapè mon dila èbhândhingngaghi bân sayangnga Allah dâ' ka hambana, sobung pana-pana sayangnga embu' ka ana' ghi'. Lebbi sayang Allah. Mangkana bâdâ Arhamur Rahimin. Mangkana èbâca bhâi dila malem, "Ya Arhamar Rahimin." Palèng sayangnga dâri para penyayang. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Arhamar Rahimin. Kadhâng èangghuy, "Ya Arhamar Rahimin, ya Ar, ya Ar." يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد. Jadi, sè pertama, rèng takwa nèka, Al-Qur'an nèka, kètab nèka Al-Qur'an. Al-Qur'an hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fi, tadâ' karaguan dâlem kètab nèka. Fi hudal lil, petunjuk kaangghuy orèng sè takwa. Karena sè takwa sè bisa aghuna'aghi sè-èssèna Qur'an, kandunganna, tuntunan-tuntunan Al-Qur'an nèka. Cara orèng takwa, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas, nèka wa yuqimunas shalah. Bâdâ yuqimu, jhâ' sènga' yuqimus shalah bâdâ yuqimu, berarti zuhur, asar, isya, subuh. Jhâ' sènga' yusallu, yusallu, tadâ' yuqimuna, du'a nèka, otabâ sholawat, oh, cokop èlèng, cokop. Tapè yuqimu, kodhu bân gerakanna, zahir, batin. Mangkana mon bâdâ ma'na sholat, sholat apa? Enga' nèka sholat, sholat èngghi bhender. Tapè sè lèma bâkto, yuqimus shalah. Parènta sè bâdâ yuqimu. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Kodhu zahir, ghuli zahir, bâdâ ghuli batin. Enneng zahir, enneng batin. Mangkana bâdâ tuma'ninah, ghuli zahir. Atèna, akalla, kabbhi. Sirra kabbhi, al-lubba, fu'ata, an-nurra, akalla, dâdâ, kabbhi nèka rasana. Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Kaangghuy ajâgâ hubungan dâ' ka Sè Maha Ghaib, Allah. Yuqimunas shalah. Salat nèka memelihara, mateppa'a, ajâgâ'â hubungan bân Sang Penciptana nèka, Allah. Mangkana, "Subhana Rabbi." Iya, Rabbi sèra? Sè nyoson abâ' rèya, kolè', dâging, tolang, somsom, lohir, batin, otak nèka, sarap-sarap. Rabbi sè nyoson abâ'. Rabbi sè mèyara sampè' bâkto sè ètantowaghi bân Allah. Rabbi. Rabbi sè pemilik, Allah pemilikna. Nèka sè aghâbây Allah. Allah sè andi' nèka. Kaulâ tan-tarètan kabbhi nèka. Sè nyoson. Mangkana èpaènga' dhilâ sojud, dhilâ ruku'. Subhana Rabbi, Maha Soccè Rabbi. Pangèran sèngko', sè ngatur, sè mèyara. Rabbi napa ma'nana? Sè ngatur, sè mèyara, sè nyoson, sè ngarabât. Rabbi. A'la wa bihamdi. Karena subhana, subhana, subhana Rabbi, Maha Soccè. Soccè dâri napa? Dâri kakorangan, dâri cella, dâri aib. Mangkana dâgghi' dâpa' ka akhèrat, nèka ta' èpakorang bân Allah. Anapa? Karena neng è dhunnya asojud subhana, dâ' ka sè tadâ' kakoranganna, tadâ' aib, tadâ' cella. Maka karena asojud, enga' dâ' ka subhana rabbiya, maka èpatadâ' cellana dâgghi' dâpa' ka akhèrat. Karena asojud, subhana rabbil a'la wa bihamdi, bân dhâddhi orèng sè terpuji. Puh ghântheng, puh manis, puh mapan, dhâddhi orèng sè èpojhi dâgghi' dâpa' ka akhèrat. Puh mapan, manis, ngabâs engko', lebur. Nah, nèka pas èpojhi, pon napa pon sabâdâna nèka. Kan asojud. Ghântheng, raddhin, ta' asojud, adâ' ka Pangèran. Oh, palèng jhubâ'na orèng nèka. Jadi mangkèn kaulâ dhingghâ sè asojud-sojud nèka. Mangkèn towa, mangkèn kèro', dâgghi' ngodâ polè. Jhâ' kobâtèr mon parcajâ ka Allah. Laksana'aghi tang parènta, parcajâ bân ka engko' la. "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi." Laksana'aghi tang parènta, parcajâ la bân ka engko'. Oh, parcajâ ka Ghustè. Laksana'aghi parèntana, parcajâ bân ka Allah. Ta' kèra mastè pasamporna bân Allah. Allah la yukhliful mi'ad, ta' bhâkal nyalaè jhânjhina. Laksana'aghi pon samampuna. Parcajâ pon ka Allah. Jhâ' parcajâ ka cacana orèng sè nè-bânnè, sampèyan. Ka' pon ngabbher-ngabbher, jhâ' parcajâ, ta'. Ka' pon ta' ghâr bisa ngangka' napa, ngangka' napa, bisa ngangka' ghun-, jhâ' parcajâ. Mon ta' asambhung ka ghuruwânna Kanjeng Nabi. Sè napa ka kobhurân èdina, pon sèra napa ka kobhurân. Napa ka mahsyar. Kodhu sè salamet sè bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Sè asambhung ka ghuruwânna Kanjeng, sè asambhung dâ' ka kapemimpinanna Kanjeng Nabi. Mangkana syahadat duwâ'ân, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, salat mateppa' hubungan dâ' ka Allah. Ajâgâ. Alladzina yuqimunas shalah. Nah, mangkana jhâ' bân-sarombân asolat. Ah, salat aghâllu, èrèken nyepper-nyepper. Salat nèng jhâ' ghâllu-ghâllu, èrèken. Engko' salat aghâllu, ya ghâllu-ghâllu, ghi' nyepper-nyepperan, ya. Pabâdâ sajjhâna, paghenna sajjhâna mon salat nèka. Sobbhu adâ' lang-èlangan. Takètas, biyasa orèng takètas nèka. Tapè rèng takètas nèka jhârâng. Sobbhu sampè' kol 6 takètas, kol 7 jhârâng. Bâdâ takètas èngghi, tapè jhârâng terjadi. Anapa? Bâdâ sajjhâna, lem-malem bâdâ sajjhâna. Ghuru sè takètas, tadâ' sajjhâna. Otabâ korang sajjhâna. Mon ghenna sajjhâna, ta' takètas. Mon takètas, jhârâng terjadi. Ghuru ma' segghut takètas, korang sajjhâna rèya. Tèdungnga tadâ' sajjhâna. Mon bâdâ sajjhâna, engko' lagghuna, anu, jhânjhiyân bân, anu, rowa, bân rowa. Wo, jâgâ, sè bâdâ sajjhâna. Shalli ala Muhammad. Moga manfaat. Mon bâdâ sajjhâna, kadhâng-kadhâng maca nèka, mereka nyo'on jâgâ. Ngghi kan? Nyo'on jâgâ, dhing jâgâ seger pasanan. Bisa sholat. Nah, nèka. Bâdâ sajjhâna. Tadâ' sajjhâna, ngakan ngompa, tadâ' sajjhâna. Dâgghi' sobbhu apa? Dina, dina la, teka' takètas, jhâ' rèng takètas. Ta' patè sajjhâ. Kan takètas, ta' arapa mon takètas. Kan ta' sajjhâ nyamana. Paghenna sajjhâna. Parkara ghenna pas takètas, nyamana takètas. Mon takètas ghânèka tadâ' sajjhâna, korang takètas, nyamana bânnè takètas, tadâ' sajjhâ, tadâ' sajjhâna. Otabâ korang sajjhâna. Shalli ala Muhammad. Oh, wah, nèka sajjhâm, pon. Lebbi, lebbi. Korang. Alladzina yuqimunas shalah wa mimma, oh, ora bunte. Masa ta' ngèrèng-ngèrèng sè pal mata apal. Ta' men ya. Alladzina yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum. Bânnè adu'a malolo, bânnè asholat malolo, pèssèna pakalo. Wa mimma razaq-, yum. Rezeki kènè, rezeki kodhu ènafakaè kènè, kodhu ada zakat. Bâdâ orèng minta membutuhkan. Ta' bâdâ tetangga teppa'an, jhâ' sampè' anu teppa'an. Wa mimma razaqnahum, mulai dari zakat. Ta' bâdâ, mangkana ta' iman orèng sè tabu'na kennyang, sedheng tatangghâna tèdung dâlem kabâdâ'ân lapar. Padahal abâ'na tao jhâ' tatangghâna teppa'an lapar nèka. Tasbih pakalowar palolo. Pèssèna ta' kalowar sakalè nèka. Ta' seimbang mana ya. Mangkana Quran dila nyebbhut sholat, nyebbhut zakat. Dila sebbhut sholat, nyebbhut nafakah, zakat. Kan ègandheng. Dila nyebbhut sholat, akim, akim, akim. Tapè sholat sè akim, sè lèma bâkto, masih malè ghânèka nyebbhut harta. Zakat harta, ya. Infak. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Mangkana rèng Islam tadâ' sè berkèng, tadâ' sè pellit nèka. Mangkana mon pellit, ongghâ'aghi imanna nèka. Adâ' pèssèna ètompo'. Andi' polè kabelli anu polè. Ta' mèlo sakalè kalowarga tatangghâna nèka. Andi' pèssè, adâ' polè ta' andi' pèssè. Ma' andi'â pèssè, jhâ' kabelli napa bhâi. Anu, sabâ' è bank. Ta' neggu' pèssè. Pamèlo ghâllu, sabâ' polè. Mèlo sabâ' polè. Mon kèng sabâ' ya atorè. Sabâ' dikembangkan. Kalau bâdâ hasil, bagi, berbagi. Sallallahu ala Muhammad. Sampèyan ta' berbagi, sè soghi ta' berbagi. Oh, mangkana bânnya' alako ka anu, alako ka anu, alako ka anu. Jhâ' sè soghi ta' berbagi. Adâ' pat-cempat lah. Mon la soghi bânnya' dhunnyana, sampèyan aghâbây, aghâbây tempat, aghâbây napa, orèng pas bisa alako ka sampèyan. Kèng, sopajâ orèng andi' lako. Sè èkakan dhibi' bâdâ, sè èkakan binèna bân ana'na bâdâ la. Aghâbây tempat usaha kaangghuy orèng malè andi' lako usaha. Sallallahu ala Muhammad. Ta' parlo engko', ta' parlo hasil, sè penting orèng la andi' usaha. Nèka, ka pa'-po' tadâ' masalah. Arèya khusus aghâbây rèya kaangghuy perusahaan, kaangghuy usaha, kaangghuy abhânto orèng fuqara miskin. Mon sè kaangghuy engko' rèya la bodho, rèya. Nah, ghânèka. Sayyidina Utsman, sallallahu ala Muhammad. Sayyidina Utsman, kembang-kembang hasil la kaangghuy perjuangan, hasil la kaangghuy fuqara, kaangghuy masakin. Iya. Janda-janda sè seppo-seppo nèka, sè ta' bisa lako-lako, mon sè seppo-seppo. Kanjeng ghi' kèya panolong kèng janda-janda sè ngodâ nèka. Ta' jelas. Allah, Allah, fuqara, masakin, masakin nèka orèng sè bhuto-bhuto nèka. Allah ala Muhammad. Engko' abhânto janda, padahal sè seppo bânnya'. Allah ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Wa mimma razaqnahum. Ini kan orèng sè takwa. Dhâddhi orèng sè takwa, solat ta' èngghi, bolossa èngghi. Mangkana sampèyan usaha, pabânnya' pèssèna malè bisa èangghuy dhibi' keluarga, bisa jhughân bisa berbagi. Akasab nèka ibadah. Malè abâ' ta' tamènta ka, malè abâ' ta' dhâddhi bebbhânna orèng. Malè abâ' bân ana' ta' ngakan bhârâng haram. Malè abâ' bân ana' keluarga, malè ta' ngakan bhârâng haram, malè ta' nipo, malè ta' co-ngoco, malè ta' ngakan bhârâng sè syubhat, malè ngakan bhârâng sè halal. Dhâ'âr bhârâng halal èpakon, kulu halalan. Sallallahu ala Muhammad. Ibadah, malè abâ' ta' ngakan bhârâng sè haram, binè, ana', keluarga. Malè ngakan sè halal, sè thayyibah. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Kulu wasyrabu. Tekka' ngakan nèka ibadah. Kulu wasyrabu. Kulu ngakan abâ'na, wasyrabu ngènom abâ'na. Èpakon ngakan ngènom. Tapè terrosanna kodhu èbâca, "Wala tusrifu," jhâ' bi-lebbi mon ngakan, jhâ' bât-talèbât. Tello pèrèng nèka, jhâjhân sapa? Èghili mongkor. Kan kaulâ mè' èjhâsan napa jhâjhân è dâlem. Allah ala Muhammad. Oh, ngakan èpakon, ngènom èpakon, tapè jhâ' ta' talèbât. Nèka abâ' nèka. Sè ampo èkanja, sè ampo ta' anu, rèya. Kulu wasyrabu, jhâ' sampè' ta' nyaman ngakan, ngakan. Tapè mon ngakan, jhâ' sampè' talèbât, nèka. Wah, mon sè rèpot nèka dhâddhi kèyaè, rèpot. Wah, kaulâ onèng dhâddhi lambâ' nèka. Wah, onjhâng ka kapolowan. Samènggu. È dâlem samènggu nèka saarè 10 kalè, 12 kalè. Oh, ngalè, ngalè, ngalè. Èngghi kaulâ entara, kor jhâ' saè dhâ'ârân. Jhâ' sandhi kakanan, can kaulâ dhâ'âr-dhâ'âr ta' osa, yâ. Jhâ' 12 kalè saarè. Saminggu ghânèka 70 kalè lebbi, nè. Nem arè, 70 lebbi. Ngallè, ngallè, ngallè. Kapolo nèka, kapolowan. Èngghi pon tara kaulâ, jhâ' sè dhâ'ârân bhâi cokop aèng. Dhilâ pakassa' temmo dhâ'ârân bânnya'. Bâbârâmma kaulâ nèka pon kennyang possa'. Tinggal kèyaè abâs pon kèyaè cokop. Abdhina Korea abâs, abdhina pon puas kèyaè. Dhu, masih ya, musuh. Dhâ'ârân possa', jhuko' nèka, jhuko' nèka. Ghi sakonè'. Ontong ibu bhâreng kaulâ. Sallallahu ala Muhammad. Ngallè polè. Mangkana kaulâ mon ka polo-polo, ibu bhâreng mabânnya' kaulâ. Jhâ' kassa' ta' toro' oca' kèya nèka. Wah, soro jhâ' ngangka'è napa, ghun ngangka'è sè oca' bânnya' nèka. Ta' toro' oca' kèya, ibu bhâreng mabânnya' kaulâ. Wah, mon ka polo-polo nèka. Sallallahu ala Muhammad. Ya, mandhâr ta' dhâddhi orèng berkeng kaulâ, tarètan. Mandhâr ta' dhâddhi orèng sè pellit. Orèng sè pellit semma' ka naraka, jhâu ka solat èngghi, harta èngghi. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, ka Allah. Wa yuqimuna sholata wa mimma yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Ambu ghâllu kala tong-sèttong. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum. Terus. Bima unzila ilaika. Dhâddhi orèng sè takwa nèka iman dâ' ka napa sè ètoronnaghi dâ' ka Rasulullah, bân dâ' ka napa sè ètoronnaghi dâ' ka nabbhi-nabbhi para rasul sè sabellunna Rasulullah. Iman. Parcajâ. Sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èwahyuwaghi dâ' ka Kanjeng Nabi, bân dâ' ka orèng-orèng sè sabellunna Kanjeng Nabi. Nabbhi-nabbhi. Sallallahu ala Muhammad. Satu kesatuan ini nabbhi-nabbhi, rasul. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Terosanna, "Wa bil akhirati." Wah, yakin ka akhirat. Iman bâdâna akhirat, yakin ya akhirat. Kaulâ tan-tarètan pastè matè napa wonten ing dhunnya nèka? Pastè matè, yakin pastè matè. Yakin bâdâna akhirat nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana kodhu siap-siap. Napa sè ampon èpakonnaghi bân Allah, napa sè ampon èjhânjhiyaghi bân Allah è akhirat. Dhâddhi iman bâdâna akhirat. Yakin bâdâna akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Lah, orèng sè nga' ghânèka, terosanna, "Ulaika ala hudam wa ulaika." Orèng ghânèka sè bâdâ è attassa petunjuk ghânèka. "Wa ulaika humul muflihun." Ghânèka orèng sè ontong. Orèng sè ontong. Muflihun, orèng sè ontong. Onèng ka petani. Onèng ka petani, sampèyan. Namen, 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 pas hasèl la bhâghus. Sè la bhâghus, paju la larang. Hasèl la bhâghus, bherrâssa bhâghus, merras bhâghus, nyamana ontong. Muflih, mangkana petani nyamaè al-fallah. Falah. Muflihun, orèng sè ontong. Dhâddhi neng è dhunnya, asolat, dzikir nèka nafa'aghi, ghânèka dhâddhi tamennan kabbhi, dhâddhi tamennan sè bhâghus, ulaika humul ontong. Hasèl tanèna, hasèl solat, hasèl nèka, ontong. Punca'na ridhona Allah. Èbelli bân Pangèran, paju ka Pangèran. Pas èarghâi bân Allah polè, èarghâi nèka, polè sowarghâ polè nèka. Ulaika, ulaika ala hudam mir rabbihim muflihun. Sè dâri Pangèran ghellâ' bâdâ ghaib, terros solat, bâdâ zakat ghellâ' nafakah, yunfiqun. Sallallahu ala Muhammad. Semma' ka nabbhi-nabbhi. Qur'an sè èbâca neng è sowarghâ dhâggi', ngèdhing ka Qur'an sè èbâca neng è sowarghâ dhâggi'. Sampè' Kanjeng Nabi sè bhâkal maca, bhâkal ngèdhing. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana iman dâ' ka napa sè ètoronnaghi bân Allah dâ' Kanjeng Nabi bân dâ' ka orèng-orèng sè sabellunna. Nabi-nabi pakon, ya, baca Quran, baca Nabi. Kèdhing ahli sowarghâ kabbhi. Sallallahu ala Muhammad. Sampè' wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mandhâr dhâddhi orèng sè ontong kabbhi. Wah, nèka lebbi sajjhâm ongghu nèka. Bâdâ sè bangkrut. Bangkrut. Dâpa' ka akhèrat bangkrut. Jhâ' afitnah neng dhunnya. Hasud ka orèng. Mangkana rèng hasud, hasud nèka padâna napa nyamana? Padâna bân apoy ngakan kaju sè kerrèng, amal la tadâ' sakalè. Ngallè ka orèng. Hasud ka orèng, kabhâghusân abâ' èpangallè ka orèng. Mon abâ' tadâ' kabhâghusânna, jhubâ'na orèng èpangallè ka abâ'. Dinah bân arè caca jhubâ'na orèng. Mangkana bherri' lipen sakonè' mèlè ta' caca orèng malolo. Mon lipen niyat mabâ' sènga' jhâ' caca malolo lipen. Aghâli? Sambi niyat mèlè ta' caca malolo nèki. Mèlè ta' caca, mèlè ta' ghâbây. Terus salamet, ta? Oh, tebbel ghâllu, ta' kèra bânnè, ta' kèra sadeppa bânnè, ngene. Cambur lagi kene. Cambur bân napa pon, bukan? Mangkana jhâ' bel-tebbel ghâllu, mèlè ta' cambur. Mon cambur-cambur biyasa, nama tako' pas pelat cambui. Oh, pas paseko, ini pas jhubâ' pasan, pas negatif nèka. Kèra lipen ta' kèra sadeppa la kèra. Tadâ' sadeppa nyamana aghâjâ' nèka nyamana. Moga-moga manfaat. Moga salamet lèsan kaulâ tan-tarètan. Èjâgâ atè kaulâ tan-tarètan kabbhi nèka mandhâr, atè kaulâ tan-tarètan sehat, akal pèkkèranna kaulâ tan-tarètan mandhâr sehat kabbhi nèka. Lalakon tèngka kaulâ tan-tarètan mandhâr sehat, bhâghus kabbhi nèka. Bhâdhânna sehat, atèna sehat, akal pèkkèranna sehat kabbhi. Lakonna ghus-bhâghus nèka, asambhung kabbhi, mandhâr èghâbungngaghiyâ bân orèng-orèng sè saleh, ta' lepas dâri Allah, ta' lepas dâri Kanjeng Nabi. Sè èsembhâ sèttong Allah, bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Sè èsembhâ sèttong Allah, ngabulâ menghamba coma dâ' ka Allah, kepala rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gabunganna orèng-orèng sè saleh, mandhâr èparèngaghi dâ' kita sadhâjâ. Ana' poto kabbhi, keluarga kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج صلى الله إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن. واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا ونسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا حق تلاوته آناء حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا. كمال المتابعة. اللهم صحح أجسادنا وقلوبنا. اللهم صحح أجسادنا وقلوبنا، وطول عمرنا في طاعتك وطاعة رسولك. اللهم جملنا بالصحة والعافية والسلامة. حققنا بالتقوى والاستقامة وإحسان. وحبب إلينا الإيمان وزينه. الحمد لله. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.